Tutan Detroit ah khan kan kal le tukum zei hla nan nih nan tlangtar siang kan ti le tlangtar cu pakhat te kan ngei peng. Hmai ah kal usih timi si le cu chung tu ahcun keimah pumpak cun Pathian biaknak hmun i pum a mipum te chuah hi tukum ah hin kan i tinh la ti hi keimah pumpak nih thawngṭha ka chim lengmang mi si i nannih Khrihfabu te zei thla nan lawh ka ti 200 le member 240 hrawng kan si an ti. Zan nazi 7 an i pum thingthei le suhsi tuahmi lawng te an si le i a zakhat ah 85 nan i pum hnga maw ti le pum khawh peng ti cu a har nain biakinn a phan peng ti tuk ahcun zakhat ah 98 kan si ti le cu tluk rianruan na theimi hna kan nih kan chim len hau lo pe nan rak kan tei hi ka ti na tein kan bu zong hi cuti ai chang i van i tuak ahhin cun kan van karh deuh ngai ve ko la tiah ka ruah. Hika zawn ah khat dengmang kan van ṭhu ka han ṭhut dan van chiah chap a van i rem hoi ning hi a mak tuk cang. Cu khawh cun hi tale kan fale minung 140 dengmang Pathian biaknak hmun ah Pathian bia kan cawng hna tikah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei caan zong ah hin thil dang tampi Khrihfabu cungah kan herhmi le cucu zumtu nih kan tuah awk ti hi kan chim lengmang kan chim tuk lai lo tukum cu Pathian biaknak hmun ah hin phan ko hna sih ti te hi nolh ṭhan lengmang ka duh i tuchun caan zong ah hin nolh ṭhan ka duhmi cu Pathian biaknak hmun i kan rat tikah kan rat i kan i putmi hi Jesuh cu Pathian Fapa Khrih a ka khamhtu si ti lungput in biaknak an rau selaw kan chuah tik zong ah hin Khrih cu Pathian Fapa a ka khamhtu Bawi si timi hi chuahpi hna usih ti hi tlangtar in tuchun zong ah hin chim ṭhan ka duhmi si. E Bible Cathiang cu Rom a ngan 10 a hme 8 in 15, Rom a ngan 10 a hme 18 in 15. Zumhnak thawngin Pathian he i remnak kongah chimmi cu hihi tu hin a si. Pathian bia cu nan pawngte ah a um ko, nan lei cung le nan lung chungah a um ko. Hi bia hi zumhnak bia a si kan timi bia cu a si. Nan ka in Jesuh cu Bawipa a si tiah nan ti i amah cu Pathian nih mithi hna sinin a thawhter tiah nan lung in nan zumh ahcun khamh nan si. Nan ka in Khrih Jesuh cu Bawi a si nan ti i nan thinlung in thihnak a teitu thihnak thawhtermi Pathian fa ti nan zumh a si ahcun khamh nan si. Cathiang kan relmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan chairman nih khan tuchun i ka van chim dingmi chungin a biapi ngaimi pakhat van chim la ka van char duhmi cu zumtu ai ti vemi nih hin na zumhnak ruangah Pathian sinah tette khan ding pakhat tal cu na ngeih hrimhrim zungzal awk si timi tlang te kha van char ka van duh ngai fawn. Cun chawnghlam van relmi zongah khan va kal u law miphun zakip te kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u law ka cawnpiaknak kha va chim hna u law nan sinah hin zungzal kei zong ka um ve ti hi zeitik hmanh ah va philh hlah u tiah a timi te zong kha tuchun kan thawngṭha chimmi kilkamhtu Baibal cacang a si caah hin ka van lak chih duhmi hna si. Le Spurgeon timi nih hin Khrihfabu kong le zumtu nun kong he tampi a chimmi cu i a chimmi lakah tuchun ka chim duhmi he ai pehtlai bikmi pakhat cu Khrihfabu ah hin pulpit chungin Pathian thangṭhatnak a der a si ahcun zumtu hna zong nitin an nunnak ah an va der ve timi biatlang te he rak chim bal. Cucaah Khrihfabu cu kum khat ah a tling in a ṭhang khomi kan si lo i kum fachin te kum fatin te a ṭhang dingmi kan sinak ah hin tukum ah hin pumpak kan nun ah ṭhang cio sih ti ka duh bikmi siaherhnak Pathian bia cu kan ka hin biakinn kan phak tik zongah kan chim deuhmi cu Jesuh a bawinak kong hi siseh law Jesuh kan ca i a ṭhatnak kong hi siseh law cu Jesuh min cu kan pawng te um komi hi kan ka min chim ve hna usih ti hi tuchun ah hin chap ka van duh i chim ka van duhmi si. Vincent Paul nih hin Satan a van ṭhatnak kong hi ca ṭial le Satan a van ṭhat biknak hi a ti le a ṭialmi pakhat chungin van lak ka duhmi cu Pathian cu ka zum i ka thih ahcun vancung khua ka kai bak ko lai tiah khamh ai fiangmi minung hna nih nifatin te an hmur in Khrih cu ka khamhtu bawi a si tiah lawmhnak he chim i tim loin an hmur an i cip pengmi hi Satan a van ṭhat biknak si tiah a ṭial. La tuchun ah van langhter ka duhmi cu Pastor te van thok sila siama Kim Kim nih hin Bawipa ṭhatnak kong he a kan tei tiah ka ruah. Sia Samuel le kei he kan Baptist deuh vak rua ka ti tu he. Kanmah pahnih ka zong hin Bawipa ṭhat Bawipa ṭha ti tam deuh deuh chim kan i zuam la ti zong hi van chim ka duh. Bawipa thawng in Bawipa nih a rem a ti ahcun ti hi kan Khrihfabu tlangtar zong si. Hmai kan kal khawhnak ding ah hin minung kan herh kan theihmi kan fimthiamnak cio a herh tuk sihmanhsehlaw Bawipa a hna tlak ahcun kan tuah khawhmi vialte hna zong hi minung fimthiamnak le khuaruahnak tampi ai tel ko lai sihmanhsehlaw Bawipa a hna tlak ruangah a si timi te hi kan tuah khawh rih lomi hna zong hi Bawipa a hna tlak rih lo ruangah a si ti hi kan cohlan khawhnak hnga ding ah hin pastor te hmurka le zumhnak hrim zong hin i thok chin lengmang seh ti hi hon chim chih ka duh i Bawipa thawngin Bawipa a hna tlak ahcun zeicah Pathian Fapa Jesuh Khrih cu thihnak a teitu Bawi a si caah khan a si. Jesuh cu Bawi a si, Jesuh cu Pathian a si ti hi chim i zuam chin lengmang hna usih ti hi sawm ka van in duhmi hna si. Le pakhatnak bik ah hin Laimi zong nih hin van helh ṭhan dingmi nu ah khin kan duh lo cem cio la tiah ka ruahmi cu anih cu ai zuarmi si. Ai dawh lo ti hi ca poi lem lo. Zeicahtiah cun khi aho mit te ah khin dak kan rak i dawh deuh kho viar ngai. Ruang cu vel hle a thiam lomi minung tampi nih hin siapa nai style ngai a ka timi an tam ngai cang le. Vel hle thiammi khi cu ka vai thleidan ve na mete mu. Namah cio zong khin ai lek ngai an titu pakhat hnih cu nan tong bal hrimhrim la. Na ton bal lo ahcun nai chocolate tuk lo tinak si. Kha bantuk te cio khan a ho mit te ah khan rak duh kan nun caan te le maw vai kam van zoh rem caan te kha va um cio ko le anih ca ai dawh lo timi hi a rak poi bak lo. Anih ca ai lek lo hei ti hi rak poi bak lo na tein nu lakah hin a anih hi cu hlawhhlang nu a si caah amah le mah ai zuarmi a si caah van timi van helh ding hi cu thluak te fim rih ko ah hin cun pa caah cun a har ngai ngai. A vai zuar le zuar tak lo kha biapi lo, an ceihmi hmanh ah khan phusa nih khan a celh ti lo bantuk khi si. Cu bantuk nu pawl zong cu an rak um ve caah hin Bawi Jesuh Khrih chan lio ah hin mipi nih an ceih cum tuk hna, an simi le sipah tikah khan hawi sinah hin an i choklet ngam bak lo le hawi sinah hin an chuak ngam bak lo le cu a chuak ngam bak lomi hna pawl cu zeitindah khua an sak ne ti ahcun an pawcawmnak ca le ti than ve hau, an pawcawmnak ca le i hlawhfa ve ṭhiamṭhiam rianṭuan ve hau, minung hawi herhbau mi hmuhnak ding ca minung hawi he pehtlaih ṭhiamṭhiam ve hau tikah hin an nun dan te khi phundang tein an i thleng i hawi ti than lo caan ah ti hna an than i hawi rian ṭuan lo caan ah zan hna rian an ṭuan i hawi chawh lo caan hna an i chok i hawi hmuh lonak hmun te hna ah hin thla hna an cam ve ti si cu. Cu bantuk minu cu Johan 4 ah hin Bawi Jesuh Khrih nih Sakhar tikhur ah a va ton i cu minu nih cun Samaria mipa ka ton rua tiah a ruah i Samaria a sorry Judah mipa ka ton rua tiah a ruah i Judah le Samaria minung cu an i ral tuk ruangah hin Judah in Galilee ram kan kal lai an ti i an va kal ah hin Samaria ram tan nan duh lo caah Samari khua te khi pal an duh lo ruangah nikhat phak khawh ko dingmi hi nithum in an hel lengmang nak cu tluk i ai huam in si le Judah mi nih cun rawn le biakinn ah khan Pathian thangṭhat ko hna selaw Samaria mi cu tlangpar ah khan annih cu miphun caw an si. Pathian cungah tessa ngei lomi miphun hawi cungah tessa ngei lomi an si caah an duhnak paoh tlangpar ah va bia hna seh ti tluk in a hlei in Judah mi nih an huatmi hna pa Judah mi a ruahmi pa he cun tikhur ah an i tong. Cu tikhur i an i ton tikah a tawinak in kan chim si ahcun va panga na ngei. Va panga na ngei a ti tikah hin dawtmi u le nau hna minung hawi ti ah kan nun chung i kan thuhmi kan chiahmi thil tampi a um kan um cio kho men. Sihmanhsehlaw cu minu cu a hawi le sinah kei cu ka lungthiang ngai pet tiah khan kei cu mah le mah ai zuarmi in dawh puai cawmmi si ti khi va chim selaw amah nih ai phuan cu chim lo mi nih a kong ceihnak hmanh ah mi hmai khap ti lomi minung lak i khua kan sak tikah khan a rak har tuk. Cucaah hi ka sining si ti vai phuannak a ngei lomi nih hin dam khawh a rak si ti lo ai. Dam khawh rak si ti lo ani cu ai phuang bak na loin Pathian fa si caah khan na sining kan theih dih a ti. Jesuh cu bawi kan si, bawi a si, ka khamtu si ti kan ti khawhnak hnga ding ah hin ahohmanh nih thei hna hlah selaw ṭha bik ti vawlei nih a kalpi mi mi nih na kong tlawm deuhdeuh an theih han a ṭha deuhdeuh a ruang cu minung cu na kong tam deuhdeuh an theih paoh ah hin anmah nih thlak an in duhnak tik ah an hman te lai caah timi force thapi nih vawlei hi a kalpi tikah hin ahohmanh i zumh ngam tak lonak vawlei khua kan sak lio caan ah hin hi minu dirhmun hi a fak taktak mi khi a si. Cu minu te cu Bawi Jesuh Khrih nih na sining kan theih dih ko na bu tein dakaw atu ah hin ka ra le kan fuh cu ti. Na pawng tiah bia kan ruah cu va panga na ngei. Atu i na herh bik mi cu atu i na than lengmang mi ti hi si lo. Hi ti cu thaizing zong hong than khawh si. Na din lai kip tu a hal ṭhan lengmang ko lai. Atu ah na kawl lai hi zat na hmuh lai tlam deuh na duh ṭhan ko lai. E ka ngei cang a zan na ti lai a lohnak thei lo zong khan a vai cang te ko lai. Cucaah hmasa bik ah zeitik hmanh ah na ti an halter ti lo ding mi cu mi hmai khap lo pi khuasaknak ding i an khamtu Pathian Fapa he atu hi nan i tong cang. Zungzal nunnak ti cu keimah hi ka si caah hin na sining kan hngalh bu te hin na sual vialte kan ngaihthiam i kan dawt i keimah kan pekmi ti cu na sual ngaihthiam na si cang. Minung hawi vialte bantuk khin kan hmuh dih i a hleice in ngaihthiammi fa na si i Pathian nih hngalhmi fa na si i zungzal nunnak co dingmi ti i lak law ding tuah tiah a ti tikah hin cu minu te cu lawmhnak in a khat i a tuah hmasa bik cu a tli a pawngkam mi sinah Pathian Fapa Jesuh cu keimah zong ka hmuh i cu Fapa thawng kei zong khamh fiannak ka ngei cang ee a luatmi ka fa ka si cang ka rak tuah ciami thil ruangah mi hmai khap lo in ka um ti lai lo zeicah tiah ngaihthiamnak thawngṭha aupi ding ka ngei cang tiah Samaria khua chungah tlang a au i cuka khuami vialte zong nih Jesuh dawtnak thawngṭha cu an cohlan ti hi kan hmuh. I tuchun caan ah zeidah chim ka duh ti ahcun aw minung cu minung hawi he kan tlonlennak ah kan pawngkam zoh in a tlongleng vemi kan si i kan i phurunmi thil le kan thuh duhmi thil zong tampi um lai na tein Pathian nih cun a kan hmuh dih cikcek ti hi tuchun ah cohlang hna usih. A kan hmuh dih cikcek bu tein dakaw Pathian nih zungzal nunnak ti cu Khrih nih a hung kan pek cio tikah hin cu ti te kan din tikah hin khah va kal law na sual vai phuang ti zong hi a kan fial lo. Zeicahtiah minung kan sining a theitu Pathian a si. Va kal law midang sual va phuang ti zongah a kan fial lo. Zeitu le phuan a kan fial tiah cun va kal law ka thawngṭha hi nihin ni na hmuh tonmi thil te hi midang nih co ve hna seh ti duhnak thinlung na ngeih ahcun midang kha va hrawmh ve hna ti te hi a kan fialmi si. Va kal u law vawlei hmun zakip ah ka zultu ah midang kha va ser ve hna u ti cu khamhmi fa na si Pathian nih dawt tukmi fa na si dakaw mi hmai khap lo in um hlah Pathian nih an dawt tukmi fa na si ti hi va chim ve hna cu na chimh ve nak hna hnga ding caah hin cawnnak na herh rih lo i thiamnak na herh rih lo ee a ti a cawngmi a thiammi tampi tu kha cu thawngṭha nih cun a thlen hna lai i cu nih cun an ṭuan te lai ti hi Jesuh plan ning a si. Cucaah tuchun caan ah hin dawtmi u le nau hna kan hmur kan ka te hin Pathian cu Jesuh Khrih kan ca i a thlahtu a si i cu Khrih thawng cun khamhmi fa ka si ti ai hngalmi hna nih hin kan hmur kan ka hin bia tam deuhdeuh hi kan chim tikah Jesuh min hi tam deuh in chim cang hna sih ti sawm kan duh hna. Cucu hlawhhlang nu in evangelist ah a canter khotu Jesuh ruangah kan nih zong kan chim khawh ve nak si. Nangmah kha zeihmanh ka si lo ti kha chim lengmang hlah. San ka tlai lo ti kha chim lengmang fawn hlah. San ka tlai ti nai hmuh si ahcun Jesuh thawngṭha chimnak ca siseh ti hi sawm kan duh hna. Jesuh dawtnak tam deuhdeuh chimnak ca siseh ti kha sawm kan duh hna. Naite Mission Summit ahcun kum li chung planning an tuahmi ICBM kanmah zong Khrihfabu pahnih a rak zohmi kan si. Bu khat zong hmin lak in kan rak zoh i kan Khrihfabu zong in mission lei rianṭuantu biakpi pa zong a rak tlung i keimah zong ka va tlung i hmin tein kan zoh balmi program kum 13 a tlinnak si. I atu i ṭuanmi hna pawl nih chan a van i thlengmi lakah kum li chung an ṭuannak he kum 13 ṭuan he apnak an si i cu i biaceihmi chungah hin san ka tlai lo missionary ti bantuk Pathian bia aupi kho dingah zeihmanh ka si lo timi vialte hi Laimi lawng kan si lo vawleicung mi vialte nih an ti khawh bikmi hi holh a si ti si. Bawi Jesuh Khrih nih cu kan ti khawh dihmi cu a hngalh ruangah hin a kan fialmi hi zeidang vialte nakin cawnpiak zong kan fial hmasa lo, tipil va pek zong kan fial hmasa lo, chim a kan fial hmasa bik ti si ko. Ka chim kho lo, ka holh kho lo timi pakhat hmanh kan um lo ti si le capo bantuk an van lanhpi a hong chuakmi cu vawleicung minung vialte zeihmanh ka si lo timi nih an tuah khawh cemmi hi mi kong ceih si ti si. Le kei chim duhmi cu kanmah cio zong mi kong kan ceih lo cun zeidah a ceih awk cu kan ngei lo ka ti lengmang ko hi mu. Kan ceih ko lai. Rianṭuannak kong zong kan ceih ko lai, ṭuanṭi hawi kong zong kan ceih ko lai, pastor kong zong kan ceih ko lai, a dang kan fale kong zong kan ceih ko lai, mi nupi kong zong mi va kong zong kan ceih ko lai. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi te hi tlolh bak na hlah usih ti sawm kan duh hna. Cucu amah nih a kan dawtnak thawngṭha te hi chim ve lengmang hna usih. Kan nih nih cun va kal ti tikah hin room kha 201 ah ka riak le Stanley Ngun Su le keimah he kan chairman nih CEC president nih nanmah pahnih va kal u an ti le kan kal le kei kha 201 ah ka tlung le zan tlai tak tinṭan le sau tak nazi pathum le cheu kan ṭhu khua ka tlawn la ai pe i din ning ka ti ka thil ka van i thlen i bawngbi zan inn ah ka van i hruk bak ka kut ka kung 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 a van lam a ho ma cu cu zan lai cun ka leng hoi hnga ti kut ka ka van on le tlai naw ni a phan mi Dallas pastor nu le hlasak an rak sawmmi nu pahnih cu duk an hong lut le ka bawngbi chung nawh ti he cun ai ka de palh an ti le an tli le ma khan tliknak ah khan a tawh an rak pekmi kha an van thah te khan ka tawh kha rak thi chih ve le kan va kal le kong ra cun kan vai tong le ka phanat te kha hme te kha ka vai den cu inn ummi bek ai tlummi paoh ka kai san le hotel ri phanat lo ka celh lo ka ti kai den le a pawng te cun ka dir le saza pa na phanat te cu va kal lu law ti caw nih rat an nang khoi meng khat hman cu phanat cun na kal khawh tung la lo hia ka ti la ka hei leh ve mi cu va kal u law ti a kan ti nak kha Laitlang khan si la tu hi lamhlat tuk hi pin he kalnak um ti lo ka ti kan nih cu ka hei chim duhmi cu capo kan tuah ko na tein va kal u law timi ah a hlat biknak hmun kan phan i va kir u law timi hi phundang kan chim si cun kan nih nih UCC nih kan thlah ve mi mission hi si. Khrihfabu cu missionary an rak thlah hna ruangah a dirmi si i thlah ve mi kan si caah hin mission rian a ṭuan lo ahcun Khrihfabu cu a nung kho lo ti si. Kan Khrihfabu zong nih kum fatin te mission ca nan ti nan thawh thluahmah nan thawh thluahmah thawh thluahmah u. Atu zongah nan i kam ai kam rih lomi Khrihfa member pawl zong kam van in chawnh te hna lai kan in chawnh hna lo zong nanmah te zong van i kam te u pe ṭhan u. Atu ah mission lei hruainak in an van kan ṭuanpi i Pi khua pawng te ah mission field le missionary pakhat kan i ham cang. An hmanthlak le innhmun atu hin caw cuahmah i tangka zong tingza le tingsawng kua zumtu hna nih mission ca in nan thawhmi kan hei kuat ṭhan cang hna. Cucu an van cawk la an hmanthlak he a inn kan saknak thilri vialte kan van in hmuhsak te hna lai. Hi thil hi a hram thok te ingkil lungne te khi a van i thok. Aan ah kan ṭuan ralaitu hmun hnih ah UCC nih a langhlat in kan thlah. Sihmanhsehlaw cuka mission kan thlahnak cu zeitik ah dah thei a par cem tiah cun hi ka i a thlahtu hna nih Bawipa cu ka Pathian si ti ni chiar an rak chim tik le thla an rak cam tik ah an si ti si. Cucaah cun tuchun caan ah hin kan um hmun te hin Jesuh cu ka khamhtu le ka Bawipa a si timi Jesuh cu Bawi a si timi kan hmurka in kan zumhnak kan chim tikah hin khamh na si ti. Na thinlung in na zumhnak kha na hmurka in na chim tikah hin khamh na si tiah mithiang Paul nih a timi si le kan mino hna young people kan Khrihfabu chungin missionary chuak u ti hi kan in duh hna. Bible siangngakchia Pathian rian zungzal ṭuan dingmi zong chuak u ti kan in duh hna. Thla kan in campiaknak kan telh thluahmah cang la. Ramdang bak ah mission trip in ka kal cang a timi nan kut thlir u an ti a rami chung minung pathum an dir le uasung a hleimi pakhat cio khi laksawng an pek hna. An laksawng pekmi si loin kan miphun nih hin pawngkam hrawnghrang i duh paoh i holh si ti loin ramdang bak ah kan fale missionary thlah mit a au cang timi hi Pathian lamhruainak kan hmuh. Cu chungah cun UCCC kan nau le kan fale zong i tel u ti hi sawm kan duh hna. Atu ah kanmah hi ka he ai neih bik kan member cu si lo nain a kan umpi lengmang mi aa thang zong tlawmpal tin kan bawmh Pathian nih a herh ti cu kan bawmh ṭhan ṭhiam la. Kutte zong zan kan i bawm la. Kanmah bu chung hrimhrim in kum nih kei mission field ah ka kal lai. Laitlang the Kawlram the Africa ram zong i thim u thla kan cam la kan in thlah hna la. Atu ah mission rian Laimi nih lamhla di kan ṭuan tikah hin cu zat ka thlah i timi si ti loin cucu ka thlah i cu vialte in ka bawmh timi tu hi kan chim cang lai ti si. Thlacamnak mah nih hmurka hrimhrim in Jesuh cu ka khamtu ka bawi si a ka fialmi rian ka ṭuan ti ni chir rak chimmi sharing testimony kai lawm tuk ve caah midang nih co ve hna seh ti hi kan pawngkam ah tam deuhdeuh kan chim cang lai ti hi atu tan ah hin phuan ka duhmi si. Cucaah kan fa kan nau le chung zong in mission kal usih. Kan nih a kal lomi waiting si lo sender a thlahtu pawl nih hin missionary kan si dih ve nak cu kan pawngkam i ummi minung hna sinah hin kan nupi sin si zongah ka va sin si zongah na zoh tikah hin mission rian ka ṭuannak pa si tiin i zoh cang hna si ti sawm ku van in duh ve na. Na nupi kha na nupi si cawnpiak ding pungsan in na ruahnak khan na nupi kha Pathian fa si i Pathian sin in na hmuhmi lawmhnak tam deuhdeuh na hrawmh ding a si tiin i hmu hna usih law kan dam deuh chinchin ko lai ti chim ka duhmi si. Cu ve bantuk kan fa kan nau tete hna siang nan kai hna rian nan ṭuannak ah siseh lente nan i celhnak ah siseh just look the opportunity to say that you are Christian. Ka tuan deuh ahcun hi ka kan bu chungin motor pa ko nang Khrihfa kei Khrihfa na si ve no problem timi hna kha capo kan seih nain thil lakah rak biapi tukmi hna rak i cang ṭhan cu tu ah hin kan zumtu minung hawi hna pawl ah Khrihfa ka si ve Khrihfa na si ve ti te hna van chim te hna hi Pathian nih a rak kan fialmi rian a ngan taktakmi rak si zia khi a thar in ka thei ṭhan cu mu. Kannih zong nih thei ṭhan hna usih. Khrihfa ka si ti ruangah ahohmanh an mualpho bal lo ti a tangah van chapmi cu. Jesuh zumtu ka si timi hna hi hremnak an tuar ko. Kei cu zumtu ka si ti a chim ngammi hna hi hremnak hna an tuar ko sinain an mual a pho bal lo ti. Zeitik hmanh an mual pho bal lo ti cu Cathiang bak nih. Cu a chimtu lila hi mithiang Paul bak a si fawn. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuchun caan hi hika zawn i thawngṭha kan i hrawmnak le Pathian kan biaknak ah hin kan pumpak hrim kan hong in pumhmi Pathian bawi na si caah nangmah cu ka hong in bia kan timi te hi kan nunnak ah pakhatnak si zungzal seh ti hi sawm ṭhan kan duh ko hna. Kawl rangleng cawleng ci zuamnak kong ka chim tawn ka van chim ta rih la. Cawleng cu a ṭamh an ṭamh i an khenh an khenh i tleu taktak in a leng hmanh i thir an khenhmi kha thong leng si. Cawleng dawh zuamnak hi Kawl khuate puai lakah a ngan bikmi si. Cu cawleng dawh zuamnak hi pakhatnak hmumi laksawng nih hin inn le lo hna cawk khawh caah hin mipa pakhat nih a lei a zuar i cawleng dawh kai zuam lai a ti. Cawtum pahnih le cawleng a cawk i a ṭap tuknak ah hin khuami vialte nih pakhatnak pek cia tluk hen ai zuam ti kha an hmuh. Lamkam ah a leng a ṭap i zuam ni tak a phak tikah cun a caw pahnih rawl rak pek kha philh caah khan a leng kha amah le a fapa nih dawh hau ti. America mipem pawl zong hi mi hi kan si sul lai ti ka phang ngaingai. Kan nih kan khua he dawr ṭha ṭha pipi zong tampi ngei u ti ka duh ko natein ka cuanh lengmang te khan Bawipa nih kanmah zatawk tete le rian hi a zatawk a kan pek ko tiah ka ruah. A ngei rih lomi zong nih dawr ṭha a tam bik nak hi Chicago ṭhiṭhiam. Thingthei dawr a tam bik nak zong Chicago ṭhiṭhiam si la. Truck mawngh duhmi nih truck lu remhnak te khan Chicago ah a tam bik. Datsi dawr ka tuah la ti zong ah sang tuah cawk lo si. Cu dawr ka tuah la ti zong ah atu China restaurant cawk duh zong kan khu he cawk cawk lo si. Kan fale hna nih hin business kan kal la ti zong ah hin tuah cawk lo hi Chicago a tling dih caah hin kan nih khua cu sipui ruah vai ṭhial haumi khua kan si lo. Ar inn ka va tuah ta la nan ti belte si la kum thum si man king kum nga si man king atu i business ngei rih lomi zong he a ngeimi zong he nan ngeihmi nak ngan deuh pi kan pawng ah tling dih sinatein Bawipa nih a kan tinhpiakmi zeidah si ti ahcun an fa an nau le zohkhenh he pakhatnak a chia ta rih hna seh kan ti le kanmah tein kan lungfim lo caah hin a kan kham. Cucaah cun kanmah tein lungfim hmasa usih. A caw rawl kha pe hmasa usih. A leng kan ṭamh hlan ah khan cucu phundang ka chim si ahcun amah Pathian bawi a si tinak khan ṭang hmasa hna usih. A biaknak hmun ah ṭang hmasa hna usih. Thawhlawm tampipi kan member chungin nan van thawh hna kan i lawm. Nan phaisa nih Pathian rian tampi ṭuan. Biakinn i rian kan ṭuan tampi ṭuan sinatein pastor mit in ka zoh lengmang tikah caan sa ka zoh tikah a biakinn i nan phak khawh ṭung lo si ahcun lawmhnak nakin ngaihchiatnak a chuak te lai ti hi ka ruahmi si. Cucaah cun nan pekmi ṭha tuk, nan zumhnak i cawn ding ṭha tuk nan kan hmuhsak sihmanhsehlaw a biakinn ah hin phaknak ding lam ah hin thlacam hna usih ti hi sawm kan duh hna. Cu biakinn kan phak tik zong ah hin ani nih hla sak le ṭha tuk kan i lawm tuk timi hi kawl ko hna usih. A ṭhat lo deuh le phungchim nan uar deuh lo zongah Jesuh Bawi Pathian ka hong bia kho ve timi hi na raithawinak ka raithawinak si timi hi a caw rawl pek ka ti lengmang mi kha si. A leng kan ṭam ahcun a doktu um lo ahcun a si kho lo. Cucaah cun a donghnak te ah zeitluk rian lian ngan a kan fial zongah Jesuh nih chim pengmi cu Thiang Thlarau nih a zungzal in an umpi hna ti kha rak philh hlah u te. Cu Thiang Thlarau cu kan ihkar zongah rian a ṭuan zungzalmi si. Dawtmi u le nau hna, kan dihlak in Pathian bia kha ṭang hna usih. Biakinn kan rat tikah hin Jesuh nih na cung i a tuahmi lawmhnak tette khan ding hi tam deuhdeuh chim i zuam hna sila cucu chim ding ahcun biakinn hin chuak thluahmah hna usih law zeidah kan lawh hnga ti hi tuchun caan ah hin hrawmh kan duhmi hna si. Dawtmi u le nau hna, hika zawn ah hin Peter le John kha Jerusalem lamkaltu chung i thawngṭha an chimnak ah biakinn pawngte mizeng pa an damter kho. Mizeng pa an damter le an damter bak khan Sanhedrin cu mithahnak nawl a ngeimi Jesuh a dohtu bu nih an tlaih hna le zaangfahnak tein Jesuh kong hi cu chim ti hlah u tiah an ti hna le Peter le John nih lamkaltu a ngan pathum in pali karlak nan rel ahcun kan mit in kan hmuh komi a thi a tho ṭhan bak komi kong chim cu a ngol hrim ka ngol kho lo an ti ka bak ko. Kan mit in kan hmuh komi a thi bak ko i a tho ṭhanmi Pathian cu kan zumh lai, kan tuah bak lai, kan mualpho bak lai lo ti kha an ti ko. Ṭih a nun ning hi kan in thah hna. Atu cu nang le kei cu Jesuh ka bawi si, Jesuh zumtu ka si, Khrihfa ka si ti chim ding hei kan caah zeihmanh ṭih ding um lo. Na hawinu na hawipa kha caan rem cang i ka Jesuh na thei bal maw ti na hal tikah khan a duh lo le a ngeih duh lo zongah thongthlaknak nawl an ngei lo i na cungah fahnak zeihmanh chuak ding si lo. Cu zongah cun chim kan i timh lomi keimah ram tok in maw kan rak daithlang tuk hringhran caah thluachuah hi tam ding tampi kan hmu kho lo. Thlarau ṭhawnnak i hrawm nga ding ah kan hrawm tawn lo. Anni cu ka zum ti an chim bak ah khan dok thah ding dirhmun an rak dir lio caan i rak si cu aw. Cucaah kan mit bak i kan hmu ko mi hi chim lo in kan um kho lo an ti bak ko. Sinatein Pathian Thiang Thlarau nih a umpi hna i tling khitkhet te Bawipa rian an ṭuan dih hnu lawngah an nunnak hi Bawipa nih a lak hna si. Mah mithiang pawl nih a mit in hmu lo Jesuh Khrih hi. Sinatein hi pa hi cu Judah Iskariot aiawh ah ka auh hau ti a theih caah Damascus hauka ah a minung bak in a auh ve. A auh ve tikah Paul nih hin voi thum kheng te bak tette khan ka mit bak in ka hmuh ve ko mi hi a si. Keimah lawng ka si lo, a zultu lawng si lo, keimah pinah a hmu bak mi thawhṭhannak hmu minung 500 reng lo an um rih i cu kong cu ka thih hlan lo ka chim lai ti. A za zong ka zapi lomi cu ka hmuh bak mi, ka theih bak mi si caah si ti. Cucaah hika zawn i kan nih Pathian kan biakṭinak zawn a hram bik mi cu what is gospel for you? Zeidah na caah thawngṭha si? Kan nih pawl hna Baptist chungkhar in kan ṭhang le kan um kan um le Khrihfa kan cang. Duhsa tein Pathian kan thei le tuanbia kan thei le Jesuh kan thei le kan zum le a caan a za cang tiah fak deuh in an kan cawnpiak le tipilnak kan ing. Cucu a tam deuh kan si ding si. Cheukhat cu an i ruat, an i ruat, an i ruat, an i ruat, an i ruat le cawnnak tling tein an sersiam piak hna le tipil an ing ve. Sinatein Bible ca nih ahodah ani khi van kai la ahodah van kai la lo ti kha nanmah nih i el awk si lo ti. Nan tuah ding tu kha a zum ve mi nih cun Jesuh na zumh ruangah zeidah nai lawmhnak si timi cu nai hngalh bak ko. Cucaah tuchun i UCC member hi kan i lawm cio lai lo. Jesuh na zumh ruang le Khrih zumtu na si ruangah zeiti khi dah nai lawmh timi cu na, na ngeih bak hau. Na ngei rih lo, nai lawmh rih lo si si ahcun a zumtu a min lawng kan si timi ah khan kan tan ve lai caah hin kan ca i kan co dingmi vialte tam tuk kan sung i Jesuh Khrih a ram kauhnak hnga ding ca i san kan tlaih dingmi vialte tam tuk kan sungh dingmi kha si. Cucu tuchun caan ah hin kan dihlak missionary kan si i. Kan i pehtlaihnak hna zongah hin dawtnak hi a ngan bik si. Cucu Khrih Jesuh nih a kan chiahtakmi Thiang Thlarau laksawng siseh law, kan hmur kan ka ah hin Bawipa Jesuh Khrih cu ka Pathian si, amah a zultu ka si, Jesuh cu Bawi a si ti hi tam deuhdeuh in chimṭi hna usih ti hi tuchun caan ah hin sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh.